Kisambu ya mufmu. Tata na beto. Na kele na julu. Jina na nge. Kuwanda ya santu. Kimfumu kukwisa. Lujolo nanle. Kushalama. Nanonto bonso na julu. Pisa beto. Bububu yai madiye na. Beto ya konsi kilimbu. Ye utu yambul masu meto. Mutinda beto ke lolu laka bantu mina ke salako beto yembi. Kufila yeko tuntum ya kobaka mafisi. Kanji utuulu ha munabai. Keniengi konde enkombo Bikalanga Kwanje na Nankama Yankama Amen.